Mucii umwe kuma nturene ya Enono wondini ya Nathu Igembe North batwire na kieba miaka 2 nende nyuma ya mwana woo kugwatwa nthigurune muturi ya Tanzania, nyuma ya kwirikana nenda cia miraa nthigurune iu. Kuringana na mucii uyu Francis Kaberia, kuma miaka 2 nende ari kugwatwa bationa muntu wa kubatethia na nika acoira mucii jwawe. Nicholas Chabari aina riboti ii. Francis Kaberia, uria ugwatirwe 2023. Francis Orane muthaka kuuma Akieni Kene no ntere eche Nathu Igembe North, aririkana agwatirwe nthiguru ya Tanzania akamatite miraa, na indi imwanka athaino karibu mianka 2 ithiite kuthira, atona mumuthingati. Agwatirwe Tanzania, aina ngari ya miraa, na ari kugwatwa Tanzania ni kwari na antu bangi, nabo bari nwe, kwou ara bangi bamatuka, aratigwa wenka. Mwanka thaa ii etite kwa miaka 2 Tanzania. Kwou indi awatirwe na miraa na baria bangi baramatuka, indi no mbite kuria kuo iita riu rionthe. Muthaka nika awatirwe, ari kugwatwa endetie miraa na Tanzania, kuratuika bangi bakumatuka na miraa kwetu ni aki, indi tukuromba tu njo Kiili atutethie nontu itwetire kuria utethio njeki Kiili, turacia twamatuka njira njeki itinjei tutikwona, Kastare ni muturi ukumia kinya nthaka ii yetu, wengwa itu ituririte kwake atikwigua, indi tukua Kastare tu igua itwa utarire, nukwona utarirwe kia wa nturene na nwe ya na muthaka u nukuminya. Indi antu ba mucii wamwe na aturi ba Francis bariuga ibwega atongoria na kinya nthiguru ya Kenya ikathingatiria kwona Francis akuthaurwa nthiguru ya Tanzania na gucoka, nontu bo baiji muthaka uju na aringa a biashara yao, na indi atigite aana bake o amwe na antu bake ba mucii bakithangika abunene. Na tie twana, na twana tuu tuthinaa mono, twaita cukuru rimwe na rimwe nontu wapi tukengwa, nontu mantu jamaingi itumbaa kuthithia ngui, yaani o mutethia, lakini tutiumba nontu kwithirwa kwina mathina maingi. Nkiromba tu utethio, ki wenthe uria ukaigua rwari ruu, ombe kwona njira iria omba ututethia nayo. No nkaki mutono-ini wetu uria twatigirwe niwe, kwou nkuromba rwari ruu rukinyire bonthe. Twiragwa i miraa waturwe nio, indi tutimenya kethirwa uma i miraa waturwe nio kana tio. Indi tukuromba buru utethio kinya ki ngavana wetu Kawira, tukaromba inya utethio kiri Kathuri Murungi, kawe seneta yetu, itu baba, twaromba buru utwibirwe kiao. Na twirira kinya Elizabeth Kailemia, na twibirwe kiao itu. Na twibirwe kiao itu, mama itu, twibirwe kiao. Mwana uyu itu nwe nkake wirigiro bwa mucii yo itu baba. Itu Murungu baba, itu baba, itu twaromba twibirwe kiao itu Mwathani. Kuma Kieni Kene na Igembe North, Peter Nicholas Chabari.